Inuit Ataqatigiit mittarfiliortiternissanut sisamanngormat siunnersuutaat Demokraatit akerleraat. Taakkumi isumaqarput IA-mit pilersaarutigineqartoq nunatta aningaasaqarneranut ajalusoortitsissasoq. IA-kkut isummernerannut ungasittorujorujussuupput taakku isummer. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aamma palasit Nuummi naapisimaarnerat pillugu takusaqarfiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. USA-p nunatsinni mittarfinnut aningaasalersuinissamut periarfissat misissornialerpai. Tamanna anguniagassatut nalunaarummi ullumi saqqummiunneqarpoq. Nunatsinni innuttaasut Amerikamiullu illersornissakkut iluaqutigisinnaasaannik Amerikamiut nunatsinni mittarfinnut aningaasalersuinissamut periarfissanik misissuinissaat uani anguniagassatut nalunaarummi Amerikamiut illersornissamut ministereqarfiata ullumi ataasinngornermi Twitterikkut saqqummersitaani ilisimatitsissutigineqarpoq. Mittarfiit sorlerpiaat aningaasalersorneqarniarnersut Amerikamiullu aningaasanik qanoq amerlatigisunik aningaasaliissuteqarniarnersut anguniagassatut nalunaarummi oqaatigineqanngikkaluartoq nunanut allanut naalakkersuisoq nuannaarpoq. Amerikamiut anguniagassatut nalunaarutaat ilassilluarparput Amerikamiullu mittarfinnut tunngassuteqartumik aningaasalersuisinnaanerisa immikkuualuttortaasa oqaluuserinissaat qilanaaralutigu. Oqaloqatigiinnerit tamanut iluaqutissartaqarnissaannut qulakkeerinnissinnaasut Naalakkersuisut pingaartippaat. Amerikamiut anguniagassatut nalunaarutaat tamatumunnga atatillugu pitsaasutut isigaarput. Anguniagassatut nalunaarutigineqartoq inatsisitigut pituttuinngitsoq isumaqatigiissutaareersullu taarserneqanngitsut Amerikamiut illersornissamut ministereqarfiata erseqqissaatigaa. Inuit Ataqatigiit mittarfiliortiternissanut sisamanngormat siunnersuutaat Demokraatit akerleraat. Taakkumi isumaqarput IA-mit pilersaarutigineqartoq nunatta aningaasaqarneranut ajalusoortitsissasoq. Ilulissat allatulaaq aaqqiivigerusupparput. Allatulaamillu IA-p siunnersuuteqarnera. IA-kkut isummernerannut ungasittorujorujussuupput taakku isummagut. Ilulissani unammillernartumik inissisimasoqarpoq. IA-p siunnersuutaani Nuummi mittarfik maanna pilersaarutitulli inissisimavoq. Ilulissani mittarfik aallaqqaammut 2200 meteriutinnagu kingusinnerusukkut 2200-mut tallilerneqarsinnaanera qulakkeerneqassaaq. Qaqortumi mittarfiup taasissutigineqannginnerani sukumiinerusumik misissuiffigineqarnissaa partiip kissaatigaa. Tamannali Demokraatinit sakkortuumik uparuarneqarpoq. Sooq misissuinerit taama ersaritsigisumik takutitsisut aningaasaqarnera ilorraap aallarnissaanut periarfissat taamatut politikkeqarfiginninnerat IA-kkut sakkortuumik uparuarumallugu taamatut oqariartuuteqarpugut. Mittarfissualiornissanut siunnersuutigineqartut piviusunngortinneqartariaqartut Demokraatit isumaqarput. Misissueqqissaarnerit aningaasaqarnermullu siulittuutit tamarmik takutippaat taakku akilersinnaasut. Taamaammat taakku piviusunngortittariaqarpagut. Ersarissumik oqaatigissavara tassa Partii Naleqqap naalakkersuisooqataanera ullumikkut. Partii Naleqqap aninerata kingorna naalakkersuisooqatigiit ikinnerussuteqalerput. Uani oqaatigisinnaavara naalakkersuisut arfineq-sisamaavugut. Taamaammat naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen amerlanerussuteqaqqissaguni suleqatissaminik nassaartariaqarpoq. Demokraatit naalakkersuisooqataalernissaq anguniarlugu IA-mut akerliunersut Nivi Olsen aperineqarami ima akivoq. Isumaqatiginninniarnermut attuumassuteqanngilaq, nunattali pingaarnersaatut aningaasarsiornermut toqqammavissaanut attuumassuteqarpoq, taannalu politikkiummat taamaakkaluartoq pinngitsoorani nipilersoqataajumaarpoq isumaqatiginninniarnermi, taanna qularutissaanngilaq. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig tamassa. Qujanaq. Uani sisamanngormat saqqummiussarsi pillugu Demokraatininngaanniit taanna akerlerineqarluni uani oqariartuutigineqarpoq. Ilulissani Nuummilu mittarfissat imminnut akilersinnaassasut taavalu misissueqqissaarnerit missingersuutillu Takutikkaat tassa uani Demokraatit oqariartuutigaat. Nutaamik siunnersuusiornikkut paatsiveerusimaartitsiliinnanngilasi? Tassa uagut siunnersuusiaqarpugut isumaqaratta suliap uunga killinnerani Inatsisartuni piviusorsiorluta unneqqarillutalu ingerlatsisariaqartugut. Siullermik oqaatigerusuppara Qaqortup tikikkuminassusaata misissoqqinneqartariaqarnera taanna Naalakkersuisut namminneq oqaatigivaat pisariaqartoq, uagullu oqarpugut qaami taava misissutsiarsiuk paasiniassavarput qanoq iliussanerluta. Ilulissanut ilisimasarput tassaavoq aatsaat ukiorpassuit qaangiuppata sinneqartooruteqarfiulertussaasoq, Nuummullu ilisimasarput tassaavoq ingerlaannaq sanaartorneqarpat sinneqartooruteqartussaasoq tassanngaanniit. Taamaammat isumatusaarnerusumik sanaartortoqassasoq isumaqarpugut, Nuup sanaartorneqarnera aallartissasoq Qaqortup misissuivigineqarnera utaqqiinnarnagu, Ilulissanilu aamma pissutsit allat aaqqiivigineqartariaqartut mittarfiup tallinerata saniatigut aamma iliuuseqarfigineqartariaqartut soorlu umiarsualiveqarnikkut pissutsit. Kisianni aamma ilanngullugu sisamanngormat erseqqissumik oqaatigaarput siunissami Ilulissap mittarfia suli takinerusumik aamma talleqqinneqarsinnaanera qulakkeereerumallugu inissisimaffimmi nutaami sanaartornissaq piumasaraarput. Aammami nalunnginnatsigu siunissami 2200 meteri aamma sinnerlugu Ilulissani sanaartortoqarsinnaassasoq pisariaqartitsinerup takutissappagu tamanna. Taamanna mittarfissualiortitsinissamut siunnersuuteqarnissigut partiinukkut sorliit qanillattorisi? Uagut partiinut allanut innuttaasunulluunniit nuannareqqusaarluta siunnersuusiatsinnik saqqummiussinngilagut. Siunnersuusiatsinni saqqummiussivugut aasat tamaat partiitsinni sukumiisumik oqallisereerluta, aasat tamaat isummat assigiinngitsorparparujussuit tusaareerlutigit siulersuisuunerni isummerpugut. Aammalu taamaaliorpugut avammullu nalunaarluta pissutigalugu massakkut isumaqatiginninniaqqittoqalerpoq, unneqqarinnerpaatipparput oqaatigissallugu inuiaqatigiinni uagut qanoq isumaqarnerluta. Aamma qaammatit marluk ingerlaneranni Inatsisartuni ukiaq manna ataatsimiissagutta aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami isumaliutissiissusiortussaagatta mittarfiit ukoqqissaat pillugit aalajangersaalluta. Uani nalunaqanngitsutut sapaatip akunnera kingulleq Kim Kielsen taavalu statsministeri Lars Løkke Rasmussen atsioqatigiissuteqarput mittarfissualiornissamut uani aningaasalersuinissamut. Taanna siunnersuutinnik qatagiinnartitsissanngila? Naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara danskit ministeriunerata ataqqilluinnaraa Inatsisartuni suli suliaq ingerlammat. Ataqqilluinnaraalu aamma Inatsisartuni mittarfinnut inatsisissap imarisaa tassa qanorpiaq aningaasalersuissaagut, mittarfiit kittaartumik imaluunniit ataatsikkut sanaartorneqassappaat, tamakkua akuleruffigissanngilaat. Aamma akuleruffigissagaat naatsorsuutiginngilluinnarpara. Uagullu oqarpugut isumatusaarneruvoq sulisussaqarniarnikkut aningaasarsiornerullu aqunneqarsinnaasumik ingerlanneqarnissaanut kittaartumik mittarfiit ataasiakkaarlugit sanaartorutsigit, utaqqiinnaratalu Qaqortup misissorneqarnissaanut Nuuk aallartitsiartigu. Sara Olsvig, uterfigeqqissagutsigit. Inuit Ataqatigiit kattuffiata mittarfissualiassanut innersuussutaat Avannaata Kommuniani Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitaasa ilalinngilaat. Taakkumi isumaqarput Ilulissani mittarfik tallineqanngippat tamanna nunatsinni ineriartortitsinissamut killiliiuassasoq. Inuit Ataqatigiit kattuffiata mittarfissualiassanut innersuussutitik sapaatip akunnerata siuliani saqqummiuppaat. Tassanilu Ilulissani mittarfissualiassatut pilersaarutigineqartoq aamma ilanngunneqarpoq. Ilulissat allatulaaq aaqqiivigerusupparput. Ilulissani unammillernartumik inissisimasoqarpoq, inissaqartitsiniarneq eqqarsaatigalugu. Ilulissanilu aamma inuussutissarsiut nunatsinnut pingaaruteqarluinnartut marluk sanileriisillugit ingerlanneqarput. Tamarmillu ataqatigiissumik ineriartortinneqarsinnaasariaqarput. Taamaammat oqaatiginiagarput uani tassaavoq 2200 meteri aallartissutigerusunngilarput. Tamannali Avannaata Kommuniani Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitaanit marluusunit isumaqatigineqanngilaq. Akornatigisussaasarput uaniissagami mittarfik naappallaarpat Islandilu kisiat aallaavigiuaannassagutsigu nutaamik ineriartorsinnaanermut killilimmik inissisimajuassagatta. Ilulissanili mittarfissuartaarnissamut piareersarluaqqaartoqartariaqartoq Inuit Ataqatigiit kattuffianiit isummerput. Takornariaqartitsinikkut aalisarnikkullu pissutsit massakkut tattoqiffiuvallaarput, soorlu aamma illoqarfimmi takornarissat unnuiffissaannut aamma taamaattoq. Pilersaarusiortoqareermalli Ilulissani mittarfissualiortoqartariaqartoq Avannaata Kommuniani Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitai isumaqarput. Eqqaamassavarput uani aamma massakkut takornariartitsisut piareersareermata pilersaarusiorlutik mittarfiup tallineqarluni, tallineqarnissaanut aningaasaliissutit akuersissutigineqarlutik inissinneqarpata. Ilulissani hoteliliornissamik pilersaartut minnerpaamik marluk piupput. Taamatuttaaq aamma Qeqertarsuarmi Avannaanilu piareersartoqartoq Bent B. Christiansenip ilisimasaqarfigineqarpaa. Aammalu ilisimaarparput assersuutitut Qeqertarsuaq aammalu avannamut pilersaarutinik allanik ingerlatsisoqartoq. Taamaattumik pilersaarutit ataqatigiittut ingerlasutut nalilerpagut kisianni pitsaanerusariaqartut aamma tassa piffissaq iluatsillugu oqaatigisariaqarpoq. Bent B. Christiansenillu Ilulissani mittarfiup tallineqarnissaanut naammassinneqataalluni suleqataanissani piareersimaffigivaa. Aamma partiitta tunngaviatigut tamanna siunertarivaa, taanna ersarissarlara. Taanna taamaammallu aamma siulersuisuunerit siunniussaanni allatut oqaraluarpunga kisianni partiitta aamma anguniagaani taama uniuitiginngilanga. Sara Olsvig, uani Ilulissani mittarfiup tallineqarnissaa pillugu Inuit Ataqatigiinni isumaqatigiinnissutigineqartuaasinnaavarput. Ilulissani mittarfiliassaq aallaqqaammut 2200 meteriussanngitsoq siunnersuusiorassi. Partiissi iluani oqaloqatigiinnersi naammassineqannginnami? Partiitta iluani oqaloqatigiinnerit aasaq tamaat ingerlapput. Aamma isumarparparujussuit assigiinngitsut saaniarpagut. Aamma Benti oqarneratut tunngaviatigut partiitta iluani isumaqatigiippugut Ilulissani mittarfik tallissaaq. Uani tunngavigisarput tassaavoq 2200 meteriutinnagu, assersuutigalugu 1500 imaluunniit 1799, taakkua toqqarneqassappata aningaasat isaasalerlugu sipaarutissaq qassiuppat. Taavalu aamma ullumikkut nutaarsiassaq saqqummersoq Amerikkarmiut massakkut aningaasaliinialernerat, taanna tunngaviulluinnarpoq suliaq qanoq nanginneqarsinnaaneranut. Amerikkarmiut massakkut aningaasaliilerpat Kangerlussuup nutarterneqarnissaanut. Taamaattoqassappallu nunatsinni ataqatigiissumik angallannikkut inissisimassagutta isaarissat pingasuulissappaat. Tamakkua apeqqutit tamaasa soorunami paasineqartariaqarput. Uagut oqarpugut Kangerlussuaq attatsigu Ilulissallu ataqatigiissagaanerusumik soorlu aamma uani tusaagipput Qeqertarsuup Tunuani ataqatigiissaarinerulluni ingerlatsivigineqarli aningaasallu qanoq annertutigut sipaarutigineqassanersut soorlu 1799-inngortikkaanni paasiniartigu. Isumaqarpunga uani erseqqissumik oqaatigisariaqarlugu assorsuaq nuannaarutigigipput partiit amerlasuut inuillu amerlasuut oqallitsikkatsigit. Uani mittarfik naammattumik takissuseqanngippat inuussutissarsissuutinik siuarsaanermut ajoqutaassasoq avannaani ilaasortassaq uani oqariartuutigaat. Taanna eqqarsarnartoqanngila? Tassa ataqatigiilluartumik suliaqartoqartariaqarpoq. Talittarfeqarneq, umiarsualiveqarneq Ilulissani maannakkut naammaginanngilluinnarpoq. Taanna aamma iliuuseqarfigerusupparput, takornarissat ingerlaqqissinnaasariaqarput Qeqertarsuarmut, Qasigiannguanut, Aasiannut, Ilimanamut oqaatsunuinnaanngitsoq. Taamaammat kommunit taakku marluk Qeqertarsuup Tunuaniittut uagut piumasaqarfigivagut kommunalbestyrelsimut ilaasortat tamarmik issiaqatigiinniarlik ineriartortitsinissamullu ataatsimut pilersaarusiorlutik, aningaasarparparujussuit inuiaqatigiinneersut milliardi sinnerlugu suli nassaarisussaavagut, taamaammallu isumatusaarnerpaamik periuseqassaagut. Uani avannaani aalisarnermik, takornariartitsinermik inuussutissarsiutinillu allanik ineriartortitsinerup naallerarneqarnissaanut avannaani immikkoortortassap oqariartuuteqarnera arlaatigut paasisinnaanngiliuk? Naalleraanerussooq mittarfik tallineqanngippat. Uagut oqarpugut mittarfik tallineqassooq. Mittarfik aamma siunissami suli 2200 meteriminngaanniit tallineruneqarsinnaanngorlugu inissisimaffimmi nutaamik nuunneqariissooq. Tassanilu suliassat allat tamassuma sanianiittut tassa asfalti annertulerusikkutsigu takornarissat namminneq amerlanerulernavianngimmata suliassat allat tamassuma sanianiittut aamma suliarineqartariaqarput taakkulu ingiaqatigiissinneqartariaqarlutik tamanna isumatusaarnerpaajussaaq. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Qaqortumi mittarfiliornissaq Inatsisartuni aalajangiiffigineqartinnagu aalajangiinissamut tunngavissaq pingaaruteqarluinnartoq Inuit Ataqatigiit amigaatigaat. Anorip sammiviginik misissuinerit suli ingerlanneqarsimanngimmata qaqugu misissuisoqassanersoq Inuit Ataqatigiit attaveqatigiinnermut Naalakkersuisumut paragraf 37 atorlugu apeqquteqaatigaat. Qaqortumi mittarfiliassatut pilersaarut una Inuit Ataqatigiit akerliuffiginngikkaat. Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni ilaasortaatitaat Qaqortumeersoq oqarpoq. Inuit Ataqatigiit Qaqortoq mittarfissaanut naaggaartuunerarlugit oqaluttoqaqattaarpoq, kisianni eqqunngilaq taanna. Qaqortumili mittarfiliassamut pilersaaruteqartoqaraluartoq Inuit Ataqatigiit naaggamik Aappimilluunniit taasinnissaminnut tunngavissaminnik suli amigaateqarnerarput. Misissuisoqarnani mittarfik suliaralugu aallartissagaluarpoq, ulorianartorujussuarmik iliussuugut. Timmisartut mikkiartortartut siunissami ulorianartorsoorlutik pisassanngippata. Ersarissumik paasariaqarparput anerripput sammiviit qanoq itsiginersut mittarfiit aallartinnginneranni. Taamaammat anorip sammiviinik misissuinerit qaqugu ingerlanneqassanersut Inuit Ataqatigiit paragraf 37 atorlugu Naalakkersuisunut apeqquteqaatigaat. Qaqortoq mittarfissaa pinngortikkusoqarpoq, aamma piaartumik taassuma suliassap aallartinnissaa pingaaruteqarpoq. Taamaattumik-una paragraf 37 aqqutigalugu Qaqortumi mittarfippiamik tunngasumik apeqquteqartugut. Qaqortumilu mittarfissatut pilersaarut qineqqusaarutaanaalersimasoq Inuit Ataqatigiit aamma isumaqarput. Qanoq ingerlariaqqittoqarnissaanut sakkussanik piniassagatta. Piffissanngorpoq Qaqortoq mittarfiata oqallisaanaanani, qineqqusaarutaanaanani qanoq iliuuseqarfigineqarnissaa. Taamaammat Stine Egedep Naalakkersuisunut apeqquteqaani qanoq akineqassanersoq pissangalluni utaqqisariaqassanerarpaa. Akissutaa tunngavigalugu suleqqinnissara ingerlateqqissavara alloriarneq tulleq. Massakkut oqarsinnaanngilanga sunaassanersoq, apeqqutaasorujussuuvoq akissutaa qanoq imaqarnersoq. Inuit Ataqatigiit paragraf 37 atorlugu Naalakkersuisunut apeqquteqaataata akissutissaa suliarineqartoq attaveqatigiinnermut Naalakkersuisoqarfimmit ullumi ilisimatitsissutigineqarpoq. Air Greenlandip Qaanaamut timmisartuussisarnermini Pituffik periarfissat aappaattut miffigisinnaassamisut atorusukkaluarpaa. Timmisartummi Qaanaamut missinnaanngikkaangamik Upernavimmut ullumikkut utertariaqartarput. Tamannalu unammillernarsinnaasarpoq. Taamaalilluta orsussamik annertuumik nassartariaqartarpugut. Tamannalu siullertut ilaasussat amerlassusaannut sunniuteqartarpoq. Aappaattullu Upernavik silarlukkajuttuulluni. Air Greenlandip pisortaanera Jakob Nieder Sørensen KNR-imut oqarpoq. Oqartussat susassaqartut attaveqarfigereersimagitik pisortaanerup aamma oqaatigaa, tamatumalu siunissami qaninnermi iluatsissinnaanissaa ilimaginagu. Home to America's most northerly and Amerikamiummi sakkutooqarfigivaat kikkullu Pituffimmiissinnaanerannut malittarisassat sukannersuullutik. Air Greenlandilli timmisartuutai ajornartoorfimmi sakkutooqarfimmut missinnaatitaasut timmisartortitseqatigiiffimmi pisortaaneq erseqqissaavoq. Sermersuup naqqani qanoq nillertigiva? Ilisimatusarnermi suliaqartut tamatuminnga ajornaannerulersitsisinnaasumik innaallagiatortumik qillerusiorniartut GEUS nittartakkamini allappoq. Atortorissaarutit nutaat sermip nikiarnera sermersuullu silap pissusiata allanngoriartorneranut qanoq sunniorneqartarneranik ilisimasaqarnerulernermut iluaqutaassapput. Ilisimatooq William Cogan qillerutinik nutaanik suliaqarnissami siuttuuvoq. Sermersuup naqqata qanoq nillissusiata paasinissaa sermip nikiarneranik allanngorarneranillu naatsorsuisarnitta eqqorluarnerunissaannut pingaaruteqartorujussuupput. Silallu pissusiata allanngoriartornerata sunniutigisartagaanik paasisimasaqarnerulertissalluta. Taanna GEUS-ip nittartagaani allappoq. Palaseqarfinniit palaseqarfinnut naalagiartitsisarnerit assigiinneq ajorput. Taamatullu aamma palaseqarfiit ingerlatseriaasii, tassa palaseqarfiit avammut paasititsiniaasarneri assigiinneq ajorlutik. Nunatsinnimi aamma palaseqarfeqarpoq Facebook atorlugu paasititsiniaasartunik. Tussiutigineqartussat ima taarserneqarsimapput. Oqaluusissutaasussaq uunga taarsiunneqarsimavoq. Palasit naalagiartitsinngillat, Ajoqersuisulli Hans Egedep tikinneraniit ukiut 300-ungajaat qaangiuttut palasit Hotel Hans Egedemi ataatsimeersuarput. Ilagiit iluanni nutarterineq ingerlavoq naak oqartaraluartoq kipparissuusoq taamaattoqarsimasoq Hans Egede tikimmalli. Nutarterineq assigiinngitsutigut ingerlanneqarpoq. Palaseqarfiit sisamaasut tassalu Qaqortoq, Nuuk, Qasigiannguit kiisalu Kangaatsiaq Facebook aqqutigalugu paasissutissanik siammarterisarput. Aamma Facebook atorsinnaasarpara. Arlaannik Biibiliminngaanniit tassani ima sammisaqalaarlunga. Palaseqarfiit amerlanerpaat Facebook aqqutigalugu avammut suli nittarsaasineq ajorput. Kisiannili palasimut misilittagartuumut atorluarneqarusukkaluarpoq. Atorusussinnaavara, suut palaseqarfimmi piniarneqarsinnaanersut nassuiarlugit. Kuisinnut allagartat allallu, qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Paasissutissallu allat naalagiartoqarsinnaaneranut tunngasut immaqa ikkussuunneqarsinnaapput. Atorusussinnaavara kisianni atunngilara suli. Palaseqarfik Qaqortoq, palaseqarfiit pingasut allat assigalugit Facebook aqqutigalugu paasissutissanik siammarterisarnini tigulluarneqarsimaqisoq unnerpaa. Ilaatut attuisaqaaq. Iluaqutigisarpaat taamatut tassa una aamma Biibili taamatut, inunnut tunissutaagami taamaasillugu iluaqutissaalluni. Oqaluffiit Facebook atoraluarlugu suli inunnik qanimut sullissipput naalagiartitsinerillu ingerlattarlugit. Palaseqarfiit Facebookimik atuilerneri biskoppimit ajoriffissaqartinneqanngilaq taamaakkaluartoq. Inuk isaatigut isigalugu taanna qaqugumulluunniit qanganngornavianngilaq. Inuit immitsinnut qiviarsinnaaneq pisigisinnaanissaq taanna ajuassaaq. Nunatsinni innuttaasut 98 procentii ilagiinnut ilaasortaapput. Tassa nunatsinni inuit 55.062 kuisimasuullutik. Tamakkuupput TV-kkut ullumi nutaarsiassiissutigisinnaassagut, unnussiorluarisi.